nato ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon yato ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Mga tugang, sa pangaran po ni Mardela, ay po sa inyong makakaiba sa loob po nin halos 20 minuto sa programang Aramon Yato sa DCGB. Nakalip kaya si Pading Mar, kaya kita ngunan mag-iriba-ibahan mga tugang ta arog po kami kandigdi. Pasuro sa ralida sana. Kung video busy ako, si Joshua ang programa ho. Mga tugang dili po sa satuyang programang Aramon Yato. Bueno, kaso bago, may reklamo sa kuya, so nag-aragi dyan sa may partikan release. Yan na tinampo na hali sa Gaisano, pasiring sa terminal, pasiring sa LKY terminal. Kaso hapon man agad, uminagi ako dyan, natangan niya ako tamadugion ini. Natadungan niya ako tagrabe ang dugi digdig. Ito pala mga tugang, so ibinugtak duman sa ibabaw kang release. Magayon man ko ta so ideya, tama man ko ta, ito bagang ibabaw kang release na ito. Mga tugang dyan sa may lugar na iyan. Ano nga pod ka yan? Halangkaw. Una may mga grabang kang inot. Halangkaw talaga siya, kaya medyo nasasakitan sa mga kutsing harababaon. Ngunyan, binugtakan po daga. Di ko alam kung daga o whatever, kung nata ito na dugi. Para munta daw mga tugang ang follow-up report ka ni Jimmy o kaya ni Angel Mostaza. Angel, good morning Angel. Anong latest dyan? Angel? Hello Angel? Hello? Yeah, go ahead. Go ahead. Yes, gumaray na pagka to VP Henry. Good morning sa yung mga paraan tabay. Dalugi na sa na VP Henry ang kulang. Pwede nang tanuman, iyan dyan na release sa puro ka Zone 4 kan Barangay Bitaano, Legazpi City. Kaso bagong aga kan pinasyaran kundi si Jabinus ang nasabi nga pagrereklamo nga porsyon sa na release na pagsagarikan syempre Philippine National Railways dahilan sa nag-aagrangay na VP Henry ang mga nag-aaraging mga motorista pati nga ang mga residentes dahil sa gari na nga yatarukan mahalnas at the same time halangkawnin marhay itong porsyon kan release kasabay pa ngaya itong pag-uran, kung kaya ngayon sa itig dumping dumanadaga, nagiging mahalnas, nagiging peligroso ini sa mga nag-aaragi sa lugar. Iningon yan, BP Henry, ang sitwasyon sa release na nasabing lugar kung sa pakikipag-uran ta sa nagkaparang residentes kan barangay na may nag-dumping man ko ta nakalilis na daw dumanin daga, alagad dahil sa nag-uran, kasuhapon, naging dugi na ni BP Henry, nalilinay ang daga, kung kaya peligroso. Kasubang gidangan ni VP Henry, may duwa ng motorista na marangkal sa lugar dahil sa apera VP Henry sa mahalnas na dugi, madiklumpaan na porsyon kung banggi. Kung banggi, masa na pala madiklum. Sa bagay, normal. Ang magkangalasong, kung aga, madiklum pa. Madiklum kung pumiyong. Okay, alat ko na, unang hapot ko dyan. Anong binugtak dyan, tabi Angel na daga? Actually, nag-aagiyan na pigatara mo, kasabon inagihan ko talaga. Madugi, anong binugtak dyan? Daga po, VP. Ang aram ko kaya kan, amigo kaya, ina kung aram mo ang base course ka ito, pigurog tagaan sa mga tinampo, dahil yan nagdudugi, Angel, ang sarong klaseng daga yan. Pero yung binugtak talaga, gari naging kung kaswapon, buda, pag nag-uuran, gari talaga siya, Dali na VP. Kabasan? Dalugi na sa nga ni VP ang kulang sabi ka nakatukaw duman. Sisa nagbugtak dakaan? May tigbabanggit duman na sarong opisina ka na gobyerno digdi sa Legazpi na which is bako man dapat baga VP ang mag-aasikas ka. Dapat sumanihamian to kang PNR. Yan, tama ka dyan. Tagari ang hiling ko, in good faith man so ginibukan. Saan? Sa city? Apo, VP. Taan mo, in good faith iyang perminata, siguro nahiling na lang kawuno na, binugtakan, in good faith man sinda sa araw ka na bagay. Actually, kung mainit bagalugod, maray ang dalagan Angel sa tinampur kan daw to, di ba? Kailangan problema lang pag nag-uuran. Wilak na lista man iyan na effort na iyan. Kaya yung nga nilugod yan, daga palan so na ibugtak lugod, kaya araw ka sa sitwasyon. Opo, nagkataon din naman kaso hapon VP Henry na nagbulos so uran, nagbagsak sa uran. Iyo baga. So, yung manangan dapat ko tao. Kung ini,
Lookout kang PNR? Oo, nag-try ako VP makipag-coordinar duman sa estasyon kang PNR dyan baga sa may Barangay Peñaranda, Legazpi City. As usual, negative ang simbag sa kuya. Oo. Okay. Iyan na VP Henry. Di man talaga kang makasimbagta. Mas kani isa na, gadi pisilo noon. Di ba? Tigahagad VP Henry, itong sa mga nakahuruntang motorista na batang ngayon baga ngayon na nagpuunang ngayon ang taguran, sana ma-resolveran ta. Kundi yan VP, binugtakan nga ni Idan Kidaga, talagang lubong na itong sa may riles mismo. Pag may nag-aaging tricycle, di man yung VP nakakaarangkada na sa raruan, ta nakakagoong duman sa may riles ng gad. Delikadong marhayman. Ayon, yan ang problema. Ano? Okay, anyway, pag bata, ano ran baga, sunod-sunod na, Opo. abo ko naman apodan si engineer Ibota. Will acknowledge taman so ginibon ninda. Kaya medyo pala nadudugi ano. Ako Apo. na rin ko sa effort angel, marayan siya ng intensyon. Oo, kasi nag-initiate na nga ni EVP din na Opo. naghalat Oo. na Yes, may mag-apodo o yes. kung ano. Kung nagmotor kang nag-agi dyan o nakakutsi ka, naka-tricycle, gari kapigiloogo na baligang nahilaw. Kanday pa yan nadaga na yan, di ba? Oo. Kapera kan, ang dating sitwasyon baga dyan, may graba, may mga gapo, tapos surilis, tukal baga, elevated. Apo. Ngunyan, dinagaan, napantay. Ano daw Naguran. kung di daw naman problema ang release pag-agi, o ang tren? Garo dahil manggayod ta, lataw man so kuan ano? Oo, takong nang problema ko ta VP, di so PNR mismo nag-iskusar na, baka dahil man VP ta, dahil man nga tiga-sikaso. Iyo nga ni. Anyway, lataw man surilis. Lataw. Baga ko. Awinda, pangyari sa mauraro. Okay. So yan VP Henry, ang mga sitwasyon man na problema Ano daw sa yan, Duman palibot. baga sa maringani so digdi sa may food food park. Sa may food park baga gari hababa man sana pero okay man kit. Pero may lubak ito pag nalalaogan pag nahali so sa tahaw, iyo man talaga malulubak ka. Parehas lang VP ang sitwasyon. Kaya lang mas halangkaw ini. Ayaw digdi sa may going to from Gaisano to SM. Sa may Lanco Business Park. Yan, Apo. Or from okay. Sige. So yan VP Henry, ang mga relatang informasyon hali sa luwas in Ramos Plaza, DCJB News. Sige. Okay. Thank you, Angel, sa follow-up report. Hali po dyan, mga dugang sa luwas. Ako tabi, well appreciated ta na pigibukan City Engineering, mga dugang ta, yan, kung paano mapakarahay mga tugang. Sabi ni Jeril, kaso hapon po, around 6:45 AM, luway-luway po ako nadalinas, baga po, sarong gulong kukan motor, malnason po from SM to Gaisano. Yumigo talaga, oh. Na-stranded daw. Ano nga ni, oh. Bibihin. Oh. Una nga, na-stranded po. Ano, ano? Dahil na pakiaram ang mga pinarta. Oh, matindi o niya. Pinadara niya akong video si Jerry Lo. Daw ganin daw. Una nga po, Oh. na-stranded daw. Sir, bibihin. Una nga, na-stranded po. Oh. Dahil na pakiaram ang mga pinarta. Salamat po. Ayusun ini si Kwan. The best ini si The best ini si Jerry. Thank you, Migo. Salamaton. Alright. Doon tayo sa lokasyon ni Jimmy Nasalita. Nasa to tabing Chief of Reporters. Chief Jim, good morning. Come in. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Nakakapanibago, Mayor, punta baga dati siya sa Mayor, digdi sa Uwas, Mayor Domingo Escoto. Oo. Ngunyan, naapod ko magiraray Mayor, Vice Mayor na siya ngunyan. Okay. Inaugural session na tulos. Si Gary Sindan pinakainot, kasabay suligaw. Oo. Aramo niya to kung ano ang mga first move, kan sanggo niya ang bayan, digdi sa Uwas, mga plano, mga buturong plano, with former mayor and vice mayor mo niyan, Domingo Escoto tabi, BP. Yeah. Vice, good morning sa ibong na linya po si BP Henry sa Angkor sa DCGB. Hello, Vice Mayor. Maray na hapon po. Ay, maray na aga. Maray na aga tabi, BP Henry.
Kamusta apo nung ka na talaga kay Mayor, natatalang pa ako. Okay. Opo. Vice, kumusta po ang, di ba, ang sa imong period of adjustment? Siyempre, dati ka po sa local chief executive, ngunyan po lang ka sa legislative tabi. Ano ang mga realization mo pag-abot tabi sa adjustment kan sa imong trabaho? Actually, halos dahil man kay pagkakaiba yan eh. Pero sa iling ko, mas mga makakatabang pangalan ako dito maray sa posisyon ko ngunyan. Opo. So mga panahon baga na dapat kay puwan kung maray sa tabang gansang ko ng bayan, mailuluwas ko na po dito sa posisyon ko ngunyan. Oho. Yun man ang ganda, no? May advice, ano? Siyam na taon, namatian kong maray kung paano ang sangguniang bayan, kung aramdaman sana na pag di maray nagtrabaho sa sangguniang bayan, magkipag-i-implementar ang alkalde. Iyo baga. Oo. Bata kang inot baga mayor, may mga issue baga kapatungkol sa budget dyan, di ba? Ayun po, medyo nadurdipisi lang po ako sa tulong termino ko po sa 9 years na pagiging alkalde. Kami pong issue ang budget din sa Muya. Opo. Ano po, tabi Vice, ang mga pag-iribang mo dyan? Majority ba nasa linya mo o bako mo tabi kalinyada? Ang ano po, bali komposisyon. Kasabay ni po. Opo. Tapos sa linyada naman po, 5 ang nangganang konsehal. Ayun, Sa ro pong ay 2 pong independent, tapos sa ro pong kalinya ni Mayor, oo. So gari nagluwas, majority po nasa kalyado mo, ano? Majority po kami. Opo, okay. Paano tabi ang working relationship nindo tabi Vice with incumbent mayor po ngunyan? Tagari, tama ba ang sakong pagkaintindi na gari? Magkaiba po kamong partido, magkaiba kamong linyada kan naging eleksyon? Ayun po, ibang partido, pero ang sa kuya po, pirme po ang sa kuya po, ang pinaka-primero pong ubido na. So, mapagaray po ang satuyang banawaan. Maserbihan pong tama ang satuyang kay Manwa. Yung po ang satuyang ubido. Opo. Nagkauro na tabi ka mo lamang ni Mayor, tabi Vice? Ikaw naman po mga initial to kami, pero siguro by next session garo, gari ma-attend sa Muya. O siguro man siya kan agenda niya. Kami man nga ni po, actually day pa ako nagpupuon man sa figurunan mi so agenda mi man sa legislative. Simuna po, ang pinaka-primero bagang stage ko di ma-formulate kami ka na executive and legislative agenda. Dakulong pa nung mga burubaklag pa po na kay Puan trabaho noon. Iyo muna po siguro ang ikibuhon mi sa mga baklag na dating set ka na sangguniang bayan. So, ito na muna po itong tatrabaho sa mga backlog. Tapos, eventually, maduma na po kami sa formulation sa legislative agenda. Iyo po, opo. May mga priority, I mean, sa inaugural session po nindong yan tabi, Vice, dahil pa si Mayor naka-attender, ano? Dahil po naka-join? Dahil pagpunta, nag-organize po muna kami. So committee. Nag-organize muna po kami sa laog. Committees. So, adoption gun rules, tapos committee ba? So, kung yung settle na po kami, iyon na po ang masunod. Na po siya, mapapalaugon nila po si Mayor. Ayun, okay. Pero sa next regular session tabi Vice, ano? Ano po? Sa next regular session po ang mangyayari? Next regular session? Iyo po, magiging, mailalog na po siya duman sa first regular session. Yan, very good. Opo. Okay, Vice, last na lang po, may mga priority pa kamo for legislation sa mga taga-Banwaan Kanawas, ang konseho tabi nindo? Ang dakulon po, ang pinaka-primero talaga, gusto mo puta ng amindahan ng tax code nita, haluyo na pong hindi na amindahan eh. Pag-abot po duman sa pag-establish ang economic index medigdiyo sa Imanoa. Apektado po kaming makay. Yes. Nagbabase kami duman sa pinaka-bababang mga collectibles na taxes. Iyo manangga, ano? Iyo manangga. Pag-abot duman po sa pigsasabing economic competitive index, medyo maluya po kami duman sa collection. Ayun. Magayon man Mayor iyan na. Opo. Sa pwede sa mga pigihiling din. Ikukumpara man po kami po sa ibang Banwaan. Nagpa-benchmark naman po kita. Medyo arayo na po ang Banwaan na. Yeah. Ano ba po 90s pa po naging
Rebo, Mm. wala man po kami nag-update. Yeah. Oo. Magayon man mayor ang experience mo ano na. Sa mga healing ni na kay Opo. Juan Revisa ron ni. Wow, okay. Magayon man mayor ang naisipan mo ta, ara mo ang sitwasyon ano, hali kang executive, hali kang mayor, manyan vice mayor ka, at least sumlat matutuhog mo so gari needs kang lokal na gobyerno, tara mo tabi ang pangkabo na sitwasyon mananggal ko, no, dapat na i-review, kasi dapat panggibon through legislation. Ayun tabi Henry, actually na siyam na taon kong pagiging alkalde, Oo. maski po ko paano, nakatapang po sa Kuyang Maray, Opo. na nailim siya kung anong po ang mga dapat na gibuhon. Opo, okay. Vice Mayor, salamat pong maray. Good luck tabi. Opo, salamat man po, Henry. Opo, Jim. Pipi, may pahabol lang ako. So, Yeah. budget, panahon na siya sa alkalde, yung baga so Iyo. controversial, di kung paano papasar so annual budget and AIP. Ano na po yan, tayo ka nang yan, Vice Mayor, paano yun itabi, Vice, sa makakapasar na daw yun eh? Iyo po actually, yan sa mga unfinished business me, 2025 budget, gusto mo talagang ipasana. Yeah. Nat ang pigagamit mo niyan Vice na budget kang was retroactive ano? Kanso 2024. Oo. Ayun. Reenacted pa po. Reenacted. I mean, reenacted. Oo. Okay. Okay. Sige po, sir. Oo. Very good yan. At least masugusto nindo, magibon nindongin yan. Iyo po. Yeah. Opo. Okay. Jim? Okay, tabi. Tabi, Henry. Opo. Okay, so yan po, VP mga tugang. Yung man ang ganda, no? Reenacted sa budget dyan, Jimmy. Vice Mayor Kano minaging mga Domingo panahon. Escoto, Oo. digdi sa Sangguniang Bayan, Uwas, Albay. Yes. Jimmy na Aha. sa DCGB News. Salamat, Jimmy Saripo. 3 minutos bago mag alas 11. Lumang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning, Joshua. Hello, good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Ano daw ang igwa sa Committee on Trade, Commerce, and Market Affairs Oh. sa garing piglilikayan kan siguro ibang mga konsihal sa sarong sa laog nin Sangguniang Bayan. Meaning, Ano daw igwa ta piga duduralagaan? ano sabihin mo kang habo ninda mag-ako kang committee? Oho. Gano'n sa lang Ehemplo. hapot mo. Gano'n ba kang hapot dapat? Ano ang dai? Ano daw ang dae? Masabi si Vice Mayor. Sarawayan pala niya ning Mr. Masedang ini dyan. Vice Mayor Ruiz. Ano ang dai dyan? Harabo ka yan. Okay, karaw man sana po. Sige, go. Ehemplo sa Sangguniang Bayan kan Daragal Bay kasuod ma. Medyo naging mainit dito sa inaugural session ta nagparalitan ki ideya at diskusyon sa mga Sangguniang Bayan members. Oo. Pero nagkaigwa nin pirilian, chairmanship kan manlain ng mga kakapotan ng mga komitiba sa Sanggunian. Anday ang sabihin, anday nanggad kinag-ako tulos so Committee on Public Market. Committee on Trade. and Market Affairs. Oo. Ta smooth sa dalagan kan nomination, pirilian sa ibang mga komitiba. Pagabot naman sa Trade, Commerce, and Market Affairs, na-nominate si ABC President King D. Aziz. Oo. Tapos wala na kay ibang nomination. O, tas yan taga dyan sa Saudi ba? Aha. Taga dyan ba kasi sa market? Di ba? Kapitan siya ka market Saan side. kapitan ka market site? Oo. Tapos Oo. wala na kay ibang nomination. Oo. Sabi ni Vice Mayor Labruiz, do you accept the nomination? Oo. Sabi ni Ex-Officio Councilor King, i-decline niya, Oo. not accept, Nata. inda. Dapat there must be an explanation. Dapat hinagad kang presidente ng bangaya. Your Honor, Your Honorable, ano nga apelyido? Di Aziz. The Aziz, will you please explain your the reason why you declined the nomination? Di ba? Dahil na po ti Vice Mayor. Dahil naman, So, dapat good. There must be a justification why you decline na. Itong pigasabi kang grupo, na ikang pwede dyan. Oo, dahil kay paliwanag. Adi, ang ginibo,
ta nag-decline DP, ilapwasan mo na, tinapos ko ka, boss. Oo. Di pang malingawan. Oo. Para ito sa miningit si Atty. Ayan na ang iko-close na nga ni Kuta. Nagsingit si Atty. Ayan na may nalaposan niya kita sa saro. Oo. Sagkot sa binalikan ng ginarita BBP Henry. As in, ang panibagong pinili, as in, nominate kan Sangguniang Bayan na magkapot kan Committee on Trade, Commerce and Market Affairs dyan sa Daragal Baay, si Konsihal June Nunez. Inako niya. Inako niya. Very good. Very good. Sa kundi ako, panibago na naman pala na nomination. Ano natatabo ni ABC na siya niya on dyan ni Liga President. Siya niya on dyan. Dati siyang kapitan. Kabisado niya ang lugar. Although bako naman sa ang trabaho, bako man ang is not limited to market operation. Oho. Kasabay ang komersyo as in negosyo sa Liga sa Daraga. Oho. Diba? Okay. Pero si Internet DP kay ABC President King Diasis, igwa man siya si duwang komitiba. Ano? Committee on Barangay Affairs and Committee on Transportation. Ayan. Okay. Ayan. Sa yan transportation? Ari mate. Kita aram talaga siya duduman ng kung may concerns na. Yung nag-create siya na Committee on Other Affairs. Nag-create sa ganyan, day. Secret? Wait na. Karaman sana po, karaman. Committee on Other Affairs. Okay, siya sa BBP. Okay. Nag-istorya, Joshua Bino. Salamat, Joshua, sa report. Alas 11 na, masunod na po ang programa kan Bicol University. Kasabay po si Professor Edgar Barameda and Professor Seth De Matera. Tama, Jing? Miyerkules ko niyan, di ba? 11 to 12 o'clock, mga tugang di po sa tuyang programa sa DCGB. Thank you. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Goodbye. Maray na udto sa Endogabo.